Ih hnoi nduov mbuo mienh nyei 9 hlaax 14, mienh muoz dauh dauh longx nyei saah? Yie mbuo se longx nyei. Yie oix gorngv deix waac an jienv naaiv. Yie mbuo nduov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, mienv naaic hoic yie mbuo kouv haic. Yie mbuo mingh gaeqv jou, mingh wuov jiex nduov Kela Lake gaeqv jou, faaux jiex buoz-longx mbong mingh. Wuov zanc hnoi yie mbuo dauh ong ninh faaux wuov la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic mingh, heuc nduov aengx taux wuov ngaanc mingh, ninh mingh buonv congx, buonv yie buo norm congx liuz aqv. Wuov zanc hnoi yie mbuo za'naaic aengx njiec naaic nduov nyei mbaengx ga'hlen njiec wuov ndiev ndoqv mingh lorz jou. Aeqv, ninh buonv liuz congx haiz nduov hnauv ndau bing da'ndaauv nor haiz mbiouh mv mbiouh nyei. Yiem naaic mbaengx-ndiev naaic daaih haiz mbiouh mv mbiouh nyei, mangc haaix ndau mv buatc haaix nyungc. Aeqv, yie mbuo daaih hnangv nor lorz jienv jou taux ndiev ndoqv mingh aqv, aengx lorz jienv da'nqaang faaux. Yie gorngv mbuox ninh hmuangx aqv, heuc gaanv jienv lorz siepv deix mbuo, mbuo nzuonx aqv, mbuo dangh cuotv taux jiex, nduqc mbuo hmuangx nzengc aqv. Gorngv ninh yaac mv muangx. Hnangv nor lorz jienv lorz jienv faaux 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 gau, taux yie mbuo aengx faaux mbiaangx mbong zanc nziemx wuov zanc aqv. Nziemx maaih naaic nduov mangc mv buatc jauv yangh aqv, lorz duqv lorz buatc nduov nduqc jauv naaic se loz-hnoi janx cenv jauv daaih ninh mbuo aengx ndutv mv haih mingh aqv, ndiangx ndapv nzengc mv haih mingh aqv. Yie mbuo lorz buatc diuh jauv daaih, daaih hnangv nor borngz jienv naaiv cuotv gan nduov lorz jienv diuh jauv cuotv. Mangc mv buatc ninh buov jienv douz-baav mingh ndaangc, yie nqa'haav mborqv jienv douz mingh. Douz zieqc jienv mingh mbuo zuqc mborqv daic, mv mborqv daic hiuv deix lamh mboux gamh nziex haic, janx bun mbuo buov douz. Aeqv, mv baac lorz gau taux ndiev nduqc jauv nduov nyei lorz buatc cie. Nzuonx taux biauv, nduov ninh mbuo guon jou mi'aqv, yie mbuo yaac mv duqv jou maaic aqv. Naaiv dauh ong naaic muonz nzuonx, nzuonx taux biauv ninh gorngv, maaih nda'maauh yiem wuov yie mbuo nyei nduov nyei tent wuov. Ninh ganh nziex haic mbuox yie nqo mingh mborqv nqo mingh mangc nor, mingh mangc mv buatc haaix nyungc. Aeqv, liuz diex ndorm yie mbuo aengx mingh gaeqv jou. Wuov nzunc hnoi yie mbuo mv mingh gaeqv, mv mingh go aqv, mingh hnangv maaih lutc-faix jauv hlen wuov gaeqv. Mbuox ninh hmuangx aqv, zuqc nzuonx aqv. Gorngv ninh yaac mv kangv nzuonx, lorz taux mangc mv buatc cingx nzuonx. Zorqv ninh niouv jienv lutv nduov nyei nzuonx ndau lutc-faix jauv ga'hlen naaic. Ninh gorngv, ndau faaux nor souv jienv naaic, ziex dauh ziex dauh souv jienv naaic zaux nyungc orqv nor. Yie mangc mv buatc haaix nyungc. Aeqv, ninh hnangv nor gorngv mv baac yie mangc mv buatc haaix nyungc nor. Ninh kungx hnangv nor gorngv hnangv, yie haiz se bi ndaauv nyei. Mv baac nzuonx nzuonx daaih aqv, daaih ninh aengx mingh gorngv mbuox jiex maaiz janx-ziouv gorngv se nduov nyei nda'maauh youz ndau yie mbuo tent wuov nor. Janx-ziouv gorngv mv maaih haaix nyungc lorqc. Ninh njiec daaih naaic gaax yie maaih haaix nyungc. Yie gorngv mv buatc haaix nyungc niaa, nyei jangc dorn ninh gorngv gorngv hnangv mv buatc haaix nyungc niaa nor. Ninh kungx gorngv deix nda'maauh yiem naaic tent naaic hnangv nor gorngv hnangv. Aengx nqa'haav hnoi yie mbuo aengx mingh, aengx mingh gaeqv jou ninh ziouc ganh nziex mv mingh lengh aqv, kungx hnangv nor nitv jienv nitv jienv yie mingh hnangv. Ninh gorngv ninh maiv doic maiv doic nor. Wuov nzunc hnoi yie gorngv mv maaih haaix nyungc nor gaax ninh, nor maiv doic loz-hnoi naaic mangc haaix ndau mv buatc maaih haaix nyungc, meih gorngv maiv doic nor. Aeqv, liuz nzuonx daaih ba'laqc gorngv gau, janx-ziouv gorngv heuc mbuo nqox nzuonx, heuc yie nqox dorh jienv ninh nzuonx mingh lorz ndortv deix, heuc duqv gaeqv jou nor. Janx-ziouv nor gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor caeqv tent daaih njiec ndiev, njiec ndiev kang ninh yaac mv kangv nzuonx aqv, aengx caux jienv wuov, ndo yie mbuo maaih muoz-doic maaih mienh yiem ndiev gaeqv, aengx mingh gomv jienv liuh wuov aengx gaeqv, aengx mingh gaeqv gaeqv gau, jou nzuonx daaih ninh aengx qaqv gorngv, Wuov nzunc hnoi, wuov nzunc njiec ndiev mienh, ninh gorngv yie caux mienh bueix nor. Yie gorngv mbuox ninh, mv maaih haaix nyungc, se yie mv zoux haaix nyungc yaac mv maaih haaix dauh. Se mbuox ninh duqv gorngv nyei haic, duqv gorngv nor, gorngv ninh yaac mv muangx. Kungx ziouc diuh gorngv jiex naaiv, gorngv jiex mbuo gorngv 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 gau. Yie mbuo nyei doic naaic, yie mbuo Faan Seix nyei cing-jaa mbuo gorngv mbuox heuc mv duqv. Duqv gaeqv jiex aqv, heuc yie nqox dorh jienv ninh nzuonx mingh zorc baengc aqv, heuc lorz ndo wuov ndortv deic naaic. Gorngv gau, yie mbuo nzuonx daaih, mv baac daaih yie 3 hnyangx oc. Yie 3 hnyangx daaih gengh haih longx, nzunc hnoi yie mbuo lorz mienh sipv mienv, lorz mienh mbouv, mbouv cuotv gorngv, nduov nyei naaic ninh zuqc heiv, oix zuqc longc buo dauh mienh jaiv heiv. Yie mbuo mingh lorz buo dauh mienh jaiv liuz heiv yaac mv longx. Nqa'haav aengx gorngv se nduov naaic mbouv cuotv yietc fiuv mienv, oix zuqc caeqv yietc fiuv mienv nor. Yie mbuo aengx mingh ndiev ndoqv caeqv yietc fiuv mienv, dorngx lungh caeqv, caeqv liuz yaac maiv longx. Ninh gorngv caeqv yietc fiuv mienv, heuc ninh dunx fei dunx suix liuz aqv, heuc ninh nqox nzuonx aqv, ninh jienv luv nzuonx duqv huin nqaang oc, nqox nzuonx aqv nor. Ninh nzuonx aqv, deix ga'naaiv mbiouh mv mbiouh nyei caux jienv ninh nzuonx nor. Deix ga'naaiv mbiouh mv mbiouh caux jienv ninh nzuonx gorngv, mbuo sipv mienv sipv sipv mv longx lorqc, hnangv nor gorngv, mbiouh mbiouh caux jienv ninh nzuonx. Nqa'haav douc zoux gau, gengh kouv gau, gengh se ninh yiem wuov ndau mv jienv yietv dongh sin nor, ninh gorngv naaiv gorngv wuov yietv dongh sin nor, mbuo nqa'haav cuotv ninh, ninh yietv cuotv wuov ndaangc maengx, ninh cuotv mingh nor, mbuo haiz mv maaih doic oix zuqc mingh mangc ninh, lorz ninh nor, lorz heh daaih jienv nor, buatc ninh taux haav jauv mi'aqv. Taux haav dongh siqv wuov haav jauv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi gengh hnangv nor zoux yaac maiv haih nor, zoux gau za'gengh oix zuqc Faan Seix mbuo i hmuangv naaic zinh ndaangc maengx ninh mbuo gorngv heuc yie mbuo, yie naaiv mingh yie gorngv taux yie sienx Tin-Hungh nyei jauv aqv. Liuz Faan Seix mbuo i hmuangv ninh mbuo gorngv heuc yie mbuo sienx Tin-Hungh aqv, se sienx Tin-Hungh daaih longx nyei, mbuox yie mbuo caux jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh aqv nor. Gorngv liuz, yie gorngv mbuox ninh, Dieh sienx Tin-Hungh mi'aqv, ninh caux mbuo yiem jienv se mbuo yaac sienx aqv. Haaix zanc yaac oix zuqc dorh ninh mingh cuotv, mbuo yaac caux jienv sienx aqv nor. Gorngv ninh, ninh gorngv se, ninh haih lueic haic, se mbuo maaih maanc maah, se sienx Tin-Hungh daaih hnoi-hnoi mbu'ziex norm tiqv oix zuqc mingh cuotv, se ninh haih lueic haic nor. Yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei mv sienx wuov nzunc hnoi, za'gengh kouv gau, maiv haih yiem, maiv lamh kaux dorngx aqv. Lungh muonz yaac bueix mv njormh, mv nor duqv bueix njormh, lungh hnoi yaac mv nor duqv hmuangx aqv. Zoux gau nor ninh se daaih gorngv nyei aqv, mingh mangc gaax gauv mbuo mingh wuov fu-taangh wuov bung nor. Mingh fu-taangh wuov bung mingh caux jienv ninh mbuo mingh hnoi wuov, mingh gau liuz yaac ninh naaic gaax deix mienh, yie maaih nduov nyei hnangv nor hnangv nor, naaic gaax ninh mbuo haih tengx nyei fai nor. Deix mienh gorngv, meih daaih caux jienv yie mbuo lauh deix maaih maanc, ih zanc liemh zeih siepv siepv nor, ninh mbuo mv haih nor zoux haaix nyungc nor. Zoux haaix ninh gorngv, uv, nyei mbuo mv mingh wuov lorqc, mbuo mingh lorz Tin-Hungh aqv nor. Nzunc hnoi se aengx mingh lorz Tin-Hungh, mingh sienx Tin-Hungh daaih. Nzunc hnoi nduov jiu-baang ndau fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux. Haaix zanc yaac daux gaux mingh jienv cuotv, ninh aengx caux jienv yie mbuo aengx doqc Ging-Sou lo haaix, mingh Sunday School wuov doqc sou. Doqc jienv sou nor, ninh yaac mv haiz gorngv deix jauv aqv. Ninh za'naaic ndutv deix jauv, mv haiz gorngv yietc nyungc aqv. Kuh yiem douc lauh nyei, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh nyei. Mv haiz ninh gorngv haaix nyungc, yiem naaic daaih nqa'haav nduov, dongh naaiv benx norm siang-baengc, benx norm baengc daaih nduov nyei siang-baengc daaih. Wuov zanc hnoi mv haih mingh cuotv naaic, mv haih mingh cuotv nor, wuov zanc hnoi ninh aengx benx hnangv zinh ndaangc loz wuov zanc mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc nor. Ninh qiex jiez ninh aengx benx gorngv haaix nyungc yaac gorngv daaih nduov nyei mv zeiz waac, la'guaih la'guaih gorngv hnangv. Haaix nyungc mbuo gorngv zeiz nyei ninh gorngv maiv zeiz. Kungx nzaeng ngaengc, kungx nduov la'guaih gorngv, la'guaih hemx mienh qiex jiez hnangv nor. Aeqv, zoux gorn nor, yie nduov, wuov hnoi yie gorngv mbuox ninh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv duqv gorngv-baeqc, mbuo oix zuqc gorngv haaix nyungc zien nyei. Mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc gorngv haaix nyungc gorngv zien gorngv longx, mv duqv gorngv-baeqc, meih kungx gorngv-baeqc hnangv. Nor ninh mv baac daaih qiex jiez haih mborqv mienh nyei nor, yie, ninh gorngv se, meih mv gorngv-baeqc nyei, meih yaac hnoi-hnoi zoux juv caux mienh yiem ndau nduov hiuv duqv nyaiv hnangv nor nor, nor aengx dongh deix waac gorngv. Nzunc hnoi yie haih mbuox duqv, zungv lauh haic mv haih gorngv deix waac, ih zanc aengx benx hnangv nor. Mbuox duqv tiux bieqc biauv gen mingh, yie yietc binc nyiemv, yietc binc daux gaux. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mangc mv buatc za'gengh maaih naaic nduov nyei mienh daaih hnangv nor daaih nyei ga'hlen fai yie mv hiuv. Yie zungv mangc mv buatc. Yie maiv hiuv haaix nyungc, yie mv haiz hnangv nor. Yie mv haiz hnangv nor, yie mv buatc haaix nyungc niaa. Ninh yaac kungx hnangv nor gorngv deix waac hnangv. Nor yie se gorngv za'gengh maaih nduov nyei yiemh gen nyei mienh haih daaih caux yie hnangv nor nyungc aqv, meih bun yie duqv hiuv oc. Yie naaiv mingh, yie mv hiuv duqv haaix nyungc, yie liemh mv buatc mv hiuv nor. Yie hnangv nor daux gaux liuz, muonz yie bueix njormh, bueix njormh gau nduov, njormh gau za'naaic bieqc daaih nyie daaih haiz wuov maaih mienh daaih muoqv yie. Aeqv, yie ziouc dongh sin daaih, Tin-Hungh aac, ih zanc yie oix jouh meih tengx yie. Ih zanc norm ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh aac, meih dorh jienv meih hungh lingc daaih tengx yie ndoh jienv dauh mienv. Ndoh jienv dauh mienv bungx njiec diuv douz-kuaaiv bun douz zieqc nzengc mietc nzengc, mv duqv bun ninh daaih yie nyei ga'hlen naaiv oc. Yie naaiv yiem ih muonz mingh, meih tengx jienv yie, yie mv maaih qaqv, yie mv maaih haaix nyungc, maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac Ziouv tengx jienv yie, meih hingh jiex nzengc naaiv baamh gen mi'aqv. Meih tengx yie nor, yie hnangv nor nauc-nauc nyei dongh sin daaih zueiz jienv wuov hnangv nor daux gaux, yie hnangv nor gorngv. Gorngv liuz aqv, daaih ninh nyei daaih zoux nyuoz, yie gorngv, yie daux gaux nor maah, zoux nyuoz. Yie hnangv nor gorngv liuz aqv, yie naaic mingh aqv. Yie naaic muonz jiex, yie za'naaic mv haiz nduov. Yie nyungc yaac mv haiz ninh gorngv aqv. Ninh yaac mv gorngv aqv. Nzunc hnoi yie jangx yie aengx gorngv, yie ziouc nduov, zinh ndaangc meih naaic nyei coux gu'nguaaic naaic, yie kungx haiz mbui. Yie kungx haiz mbui, zoux zoux yaac haiz biaav daaih muangx jienv buonv yangh gong daaih ga'naaiv nduov nyei seix gau. Zoux zoux haiz nor mbui nor, yie muonz jiex naaic deix gu'nguaaic naaic yie yaac mv haiz mbui aqv. Ninh yaac maiv haih gorngv yietc joux aqv. Yie naaic daaih naaiv nziex duqv mbuo mienh nyei luoqc hlaax mv bei lorqc, luoqc hlaax wuov nduov nyei saeng-ziepc wuov hnoi wuov muonz lorqc. Yie naaic daaih mv douc mv haiz ninh gorngv yietc joux aqv. Yie daaih gorngv naaic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie ndongc daaih Saadaan bungx njiec douz-kuaaiv douz zieqc nzengc. Yie nduov, yie oix gorngv deix an jienv naaiv nduov nyei mbuox lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mbuo haiz mienh gorngv, wuov dauh yie fim mienv daaih caux mbuo, mbuo nduov mienh bueix, Zoux zoux nor ganh ganh nor, ninh mbuo dorh mingh longc za'auv, mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nyungc orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz maaih hnangv nor nor, mbuo gaanv jienv daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Tin-Hungh naaic maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz, ninh gengh hnangv nyungc-nyungc haih zoux duqv nyei. Tin-Hungh naaic haih tengx mbuo nduov leih duqv naaic deix nduov nyei win-wangv, ninh mbuo haih tengx mbuo. Tin-Hungh gengh longx haic. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv naaiv 14, 15 hnyangx aqv. Yie duqv Tin-Hungh nyei en za'gengh camv haic, gorngv zienx. Gengh gorngv zienx aqv, duqv camv haic. Mv baac ziex norm dorngx nduov nyei hmuangv doic, mbuo ganh yaac maaih, yaac maaih hmuangv doic. Caux mbuo mv fih hnangv, wuov zanc hnoi maaih ziex norm dorngx mbuo daaih haaix zanc jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih haaix zanc yaac tengx mbuo. Liuz yie se daaih oix gorngv deix waac an jienv naaiv bun mbuo lungh ndiev mienh duqv hiuv. Dongh mbuo duqv haiz liuz, mangc gaax haaix dauh buangh zuqc hnangv nor, mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc maaih mv deix baengc daaih, Tin-Hungh yaac, ih zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh yaac ginv mienh. Mbuo se gorngv haih maaih mienh hnangv nor nor, mbuo gaanv jienv daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Yie laengz zingh dor-ziec. Yie ih zanc yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo nduov yiem naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh, mbuo baengh orn nyei. Yie laengz zingh nyei gorngv nzengc mbuoqc naaiv.